ti si srce mi, tak puno sunca dala, kaj morje kreć, od njega srca valja. Kak je to bilo lepo. Kaj ne, gospod Fulir? Samo bi bilo još ljepše kad ti ne bi pevala. Ti imaš sluha ko stara cipela. Kak može biti tak bezobrazan? A kak vaše grlo, gospod Fulir? Jako vas boli. Fulir, u zdravlje. No, ako vas boli grlo, to ne znači da ne mrete pi. Fulir, pogledajte. Sablja. A kaj vi imate sablju? Je. S takvim sabljama su naši stari ratovali protiv Turaka. Je. Sjećam se. Jesu ona vremena. To sam Franjo. Znate da ste vi zbilja zgodan čovjek. Poštenje vam se vidi iz očiju. To ste jako lijepo rekli. Ja sam pošten, ali vređati se ne dam. Ja sam mekan ko janđek. Ali kad se rasrdim, onda sam kolap. I pripreman sam čovjeka rastrgati na komane. Nemoj, Franjo, prosti. Budite radije lako u svom uredu. Tamo se ne usudi tražiti ni poviše. Kaj, ti to ne razmeš. Daj meni. Je, dragi moj Fulir, prošla su ona lepa vremena starih vitezova. Joj, uvek žalim kaj nisam živjel u ono doba. Kad ti šter malo mira, samo si dignu mosta kuli i pišite me brici. Ali, Franjo, kako se možeš tako izražavati? Moderni život zahtjeva sasvim drugu arhitekturu. Danas umjesto kula neboderi od betona i stakla. Te kuće izgledaju ko škatule. Nije me majka zato rodila da živim u škatuli, ne? Nemojte. Ipak je lijepo živjeti u neboderu gdje ima zraka i sunca i pogled se pruža na sve strane. Ja sam prosim jedanput živio čak na 17. katu u jednom hotelu u Milanu. Jezus Marija, tak visoko. Je, vi nemate pojma kako je to. Ovdje se samo priča, a ni se ne pije. Živjeli? To nesretno piće, pa nije sve u životu samo piće. A što tebe smeta ako ja popijem čašu vina? Ti meni uvijek moraš pokvariti veselje. No, očarana se ne mora tako uzdisati, to nije tak teško jelo. Ne uzdišem ja od hrane. Pa čovjek ima i osjećaja, ne samo želudac. Pa i ja imam dosta osjećaja, a zato ipak ne uzdišem ko baba. Ja sam ko od železa. Perice, skoči i donesi još jednu litru. Kako je život tužan.